IPP mate Indigenous Peoples Party atum chingvai chingsai amei padopon. Kedamtang Jakhong niphai 23 arni Indigenous Peoples Party atum pen patirpi ponsi East Karbi Anglong Longso Kangchu picnic spot Longnit ahavar along mei meeting padoponlo. Bangso mei meeting kepadopon athe ke alanglitum keklem kedam aputhak kedamtang apor ahut along along rat akesung keboi pen chenglok konatne keche kebi atum methang alongri along nangkacheraiji aphan kabor-ipon apor ahut pusitame karjapdun thip pen kachesongdun atumlo pusi mei along pachinipon. Angton pen alamthe kachiniji aphan non mei alamthe le arjupon-ik sinai. Nangpachinilang, lasi ilitum IPP along non abangke chief convener lo, lapen president lo, ilitum akehai Rajen Timung, alangli. Alangli lo, lapen non thakthaksi ilitum IPP along alar kaikin tame media along, lapen kaprek kaprek platform along sitame itum alar lam kaningje pidunji, sorkar along punon, kaprek kaprek kachingvai chingsai amei along punon pusitame lam kaningje pidunji spokesperson aphan itum kachi-appoint lo, itum akehai Samuel Rongpi, alangli. Hello? ASDC atum ta protest lo, APHLC atum ta protest lo, rong rup damlo, ladak rong sarlanglo, lasi nelitum mathalo laso pulote, labangso alongle ke nahok pinpo. Soroja ke ilitum arat alongle, ilitum alongle lam corporate along dam. Masa pen nelitum national level along damlo, UN lo. Te nelitum labangso pini abangke victory kepadopon abangke, labangke non kedamtang la solar project amukha lang, Lahorijan, especially Assam solar project, labangke APDCL atum ta suspend chepilo, labangke ADB atum abangke lake ha kedamtang achiklo si pilo 29 May achiklo si latum abangke pan abang chiri roden. Lasi la dak dikdung abangke nelitum ta la chisi kajira kado ibara chigi chethan lapen ke APDCL atum abang ta kanghong lang alangtum kopilo, kosonlo, kanghong lang latum ta non helang latum abangke chibi-lo lo, latum 8 tarik di, 8, la July 8 arni isi latum abangke chibi-lo, la nelitum ke time telo, pu suspension che-endetlo, lasi laso ning cheparong nang, punya rat atum aphan kado, we klem rape atum aphan, alangtum aphan chigi chethan nang pulo, ya, alom sopor, ajan avedet seme anchura purna, ko, laso pensi nelitum pini abangke ladak nangkachingrum, lapen ke nelitum kevang lang abang ta, nelitum abangke longle aputhak abangke, nelitum abangke, ake pusitame nelitum abangke, imina longle kacherai aphan abangke, ake ta nelitum abangke dodun thip di, lapen ke klem di, IPP pen abangke, tapi non pusitame non herjong la council pen Adani, Ambani, lapen ke hala Greenko, la kadokave la kethom company atum pen agreement chetoklo, laso agreement chetok abangke total 19,000 bighas. Labangke lake kachetok tanglo labangke. Lapen ke 50,000 bighas ke Mukesh Ambani si nai. Laso angbong pen 12,000 bighas chetoklo. Lasi lahai pusitame neli open challenge lo, council authority aphan, lake kachetok tap lake nanglitum. Lapen ke la IPP atum ke nanglitum laso kachetoklo abangke nanglitum paklem longle. Karbi Anglong alongle 1 kenchi ta nanglitum makdup ana pilongle. Tuliram Ronghang si ke nangji bo 1 kenchi ta nahok padam longle pu nangli abang pithubom. Non nang nelitum nangkhang bom lake. Nangli chethrak nangji laso alam kaningje ta. Tuliram Ronghang ta. Tuliram Ronghang ningje ba reti mati kaita. Di 10,432 square kilometer ke kinchi sita neli ke pakon ke puke nangli ke te. Adani aphan ipi ke 3,000 bighas ke. Hala Mukesh Ambani aphan 12,000 bigha ke. Hala non Greenko aphan 3,500 bighas ke. Lapen hala solar project apharman nangle APDCL aphan 12,000, 18,000 bigha ipi ke. Hala ke kipi ke lilang ma lake. Lasi nelitum si lake nangkhang bompo, nangli abangke kaningje chot, la kam nelitum si klem abangke, kekhang abangke. Lasi neli ke pini, openly Laksiloni, labangso spot pen nangliphan warning nangpilo, labangke nangli klem tari, lapen ke Rajen Timung nang aphere kali, nangli pu, Rajen Timung alam si karju nai ma pu mati di. Arjuloi pini pen ke nangli, longle pita ave, akaprek akam klem ave, development akam klem ave, jara klem ave, klem ave, nangpu ave. Sita longle, arduli si, kinchi si, 5 poisa ta nangli padam longle, lahelo nangliphan nang, dak open pen pini laso spot pen pini spot pen nangliphan nangkapachinilo, la-anlo. Kardom. Nelitum Sainik School aputhak abang kaningjelo, Jongsi 37% jongsi ST Hills a-osomar atum jongsi reservation bilo do pulote labangke nelitum dak nangpurde Sainik School abang ta. Labangke ST pu apharman abang 7% do nangji, total abangke 43% abangke ST H lapen ST apharman abangke reserve do nangji. Athe longle ke nelitum si nangpi, Assam government nangpi kali. Assam government nangpi chom le nangkroi kali, lake Sixth Schedule area lake. Ajat le klem sitame lake tribal welfare aphan si klem nangji, tribal apharman si klem nangji lake. Ajat aklem sitame. Lasi nelitum along Sainik School tame army school abang abang kachok sitame dak reservation abangke 37% abangke ST Hills atum si do nangpo. Dalo. MLA election ta nangkelelo apot labangke party lo apot apor lo pulote lake akam jongsi melo pote pathupo. Athe election lake political party pu akam jongsi mesen pote langdunpo lake. Lalo. Thank you. 10,400 plus square kilometer of tract. Dui si alangli CM meeting 11,000 ton ni dokok. Ke non la Meghalaya sorkar atum Block 1, Block 2 West Karbi Anglong na so long de parlo tum tu na so thak so. Alangli ke 11,000 pu ke 14,000 bigha do Karbi Anglong ke, 14,000 square kilometer. Hala ta chini pame ma, chini pame ma. Hala ta ako research nangla, research pame nangla. Lalo, thank you.